It Eksternêst fan DA. Tamminga. By ús yn 't park is 't in gebear. Dêr docht in eftich eksterpear al wiken war in nêst te bouwen en tûkjes, twiichjes oan te sjouwen. Heech yn 'e krún fan in kastanje, dêr is plak fan har kampanje. It foarich nêst wie heal fersteurd. Dat krige kreaze opknapbeurt. In nije flier mei gerskes fluorre, de kanten stevich as in muorre. En doe, as skerm tsjin wyn en sigen, in dak deroer fan wylgetwigen. Kamen de kapers op har kust? O mantsje ekster, plakbewust, gong lûd tekear as yn 'e tûken. Besite kaam fan swarte roeken. Dy mochten noch sa krasse en raze, se moasten in rêd de oarter blaze. Stiet straks de simmer foar de doar, dan docht dy taferielen foar. De eksterbern kinne al fleane en naaie út nei wit wêr earne. De bouwers binne wer tegearre en litte lûd har kriichsang hearre, sadat it skattet troch de blêden, Rek, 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 wy hawwe it rêden. Fûgelstront fan Jantsje Oost. Sjoch, sei er, 'k wie yn rasterij. Dat is in ekster, swart mei wyt. Pika pika, sei ik him nei. Harkje, sei er, wês eefkes hielendal stil. Hearst de skriezen roppen. Maitiid, himel op ierde. Hearren en sjen binne him fergien en op syn stien leit fûgelstront. Ik streakje it gers boppe syn holle en fertel dat ik alle eksters sjoch en altyd alle skriezen hear. 12 einepykjes fan Tiny Mulder 12 einepykjes. Yn Easterein, dêr sit in ein. In ein op 12 aaien. Dy aaien binne o sa gleon. Deryn is net te daaien en alle piken yn de dopkes, dy skodzje mei har einekopkes en roppe och en ach en au. Toe mem, gean fan ús aaien ôf. Wy wurde sean, wy wurde bret. Mar memme-ein, dy heart it net. Hja sit en sit en sit en sit, dat ieder einepykje swit en krimmenearret sûnder ein yn 't einenest yn Easterein. De pykjes krije it sa krap, hja pikke fûl, de dop seit knap. De pykjes wrame en wrotte, de memme-ein ropt, Watte? Bin jim dêr al? Wa hat jim roppen? Dat krûpt my samar út de doppen. Ja wrychjes, dêr is 't hiel dosyn. Kom pykjes, gau it wetter yn. Dêr swimt de grutske memme-ein, fan 't lestich brieden no ûntslein. Mei efter har in lange rigele fan lytse, fine, tige krigele einepykjes, dy't har better en frisser fiele yn it wetter. En hja piipje helderop, 't is gjin libben yn in dop. Lokkich dat fan wenningkrapte elke dop niist krekt sa knapte. Gloarjedei fan Lida Dykstra. Kaboutermûtske op en yn 'e lijte fan 'e jagersjas. Sa folge ik myn gids troch it ûnbekende lân fan grutleazige manlju. De wrâld efter de hikke lei sûnder ein. Heit groete master Skries, dy't op 'e stekpeal stie. Hy glimke om it jubeljen fan Paljas ljurk. Betsjutte my de kaprioalen fan syn âlde kunde. Hy en sy. Ik telde alle kleuren grien en hapte yn 'e wyn. Hjir is 't, sei heit. Hy wreau myn hannen waarm en wy werkenden op it aai de wjerskyn fan in gloarjedei.